Halo semua. Semua. Sasude saya. Sasude. Horas deba saya. Horas deba. Holo deba. Ieder deba. Holo deba. Iya. Horas semua ya. Horas lai itu saya. Horas lai itu. Marsia jarau. Seconds. Marsia jarau. Marsia jarau. Seconds dagu boto atau Dagu boto oto wawa tabata. Ya mau dites. Ya mau dites nal saya. Dagu boto oto au hata batak. Moliate saya. Moliate. Ieder deba. Holo deba. Nung marata bata biar hola ni dui boto. Wat weet je nog Bataktaal zeggen? Belga Bagot, Belga Betuga. Aduh. Ini beneran laki. Die is het Jerry Baby. Ibu do ti ata bata ale hola porno na iba. Amak te. Songoni madaba mo tanya tu siang tabata. Si Ringo lagi menumbuk sambal gado-gado. Dia suka makan gado-gado. Jadi dia harus sendiri yang bikin. Ya. Sudah wangi. Enak, halo. Tabuin. Nanti tabuin. Anon tabuin. Oke. Bapak seringo-ringo met sakos. Senet. Ini tamu. Kijk eens man, dat scherm, zit je, dat gaat zo schuin, hè? Ja. Scherm, hè? Want vroeger had je zelfs Samsung Edge en dan kon je het weer hier aan de zijkant zien. Maar dat zijn die oude, met die nieuw gaat dat niet meer. Masih tetap sibuk. Niks, waar? Luisteren. Mereka masih tetap sibuk. Heb je die nu daar opgezet? HP hau nian nganeng lawan yang nganeng menorge dong nian do mangalang kentaki. HP halaki repot terus menahapun berui. Apa mah tanya amat tahamion tang pola ya tu si tengah nangkap tang pola nangkap akan berun. Maakt niet uit naar waar. Mengajar Yamang. Al wat daarop staat kun je ook gebruiken dan. Mengajar Yamang nak mengajar mana zodat je die gemakkelijk ziet. Hij pernah na met wito ngalala karatan. Dat is zo duidelijk. Ah, zo wel. Repot talaki. Hoe kan dat het direct uitvalt? Hè? Ja, maar het is al versleten, het is al oud. Ja, maar het komt toch? Ja, dat komt maar even en daarna is het toch gaat weg. Dat is te versleten. Die moet nog even opladen. Ja. Mengajar je hebt Yamang. toch niet te veel gezet, omdat dat zijn de meest voorkomende. Ah, zo. Ik wil zeggen, hier had je in het begin, dat is niet juist hetzelfde wat je hier Akan had met staan. gue tak pola ya tu si betong akan apa sama mengajari. Hallo. Hallo Facebook. Halo semua bilang sayang. Halo semua. Hallo semua. Halo. Wat is semua? Iedereen. Halo, ya. Halo horas semua bilang. Horas semua. Horas lae gitu. Horas lae itu. Sige. Horas lai itu. Marsia jarau. Seconds.